faingataʻa, he ʻoku ʻikai fiemaʻu pehē ke konga pē. Fiemaʻu ke peseti ʻe 100 ke ke kakato, ka ke maʻu ʻi au e fakaʻofa, ka ko ha hia ʻi he angahala. Tafoki, tafoki, he ʻene kei ofi. Tafoki. ʻOku tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua hotau laumālie. Fakataulama hao mai ʻetau moʻui, tau aʻusia mai e Sāpate ʻuluaki ʻo Tīsema 2025. Pea ko e fakafetaʻi lahi ʻaupito, ʻoku haʻu pē māhina foʻou, kaveinga foʻou, mo e ngaahi, pea ʻoku tau ʻamanaki lelei ʻaupito ki he tataki ʻa e ʻEiki, ke aʻu ni meʻa foʻou ʻi māhina tuku ʻo e 2025. ʻE fakaʻatā muʻa, fai atu e fakavahevaheʻaki e polokalama fakafāmili. Pea ʻoku hangē ko ia ko e fakamanatu, ʻikai ko ha siasi eni. Fakatahataha mai pē ʻi he fie feohi, mo e fie fevahevaheʻaki, felingiʻaki he maama fakafolofola ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi pē ko eni fai ʻetau lotu, pea toki lau ʻetau folofola. Mālō. Tau lotu. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona ʻEiki. Mau tūʻuta mai ki he ʻuluaki Sāpate ʻo e taua ʻi māhina 2025, ko e ʻofa mo e kelesi matātaʻa pē ʻAfiona. Mau fai ai pē homau fefakalotolahiʻaki ʻi he pongipongi ni, ka ʻoku ongoʻi homau loto ʻa e ʻikai fie tukua e fakafetaʻi mo e fakamālō tauhi hao ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Ko eni e polokalama ʻoku mau angamaheni ki ai, ke mau fakatahataha mai mo e fanga tokoua ni. Ko e fanga tokoua pē, pea ʻoku faʻa fai e fefakalotolahiʻaki ʻi he kosipeli, folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻemau fakafetaʻi, mau fakamālō ki he ʻAfiona, ʻemau aʻusia e ʻaho ko eni. Ko ia Tamai, mau hanga atu ki he ʻAfiona ʻi he pongipongi ko eni, tuku muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne kei ngāue kiate kimautolu. ʻOmi kiate kimautolu ʻo fakatatau pea mo e folofola ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu ke fai ʻaki homau fefakalotolahiʻaki. ʻEiki, mau lotu ki he ʻAfiona. Tuku e fakamaama ʻo e folofola kiate kimautolu. ʻI he ngaahi lea te mau lea ʻaki, fevahevaheʻaki, ʻOtua, tokoni mai ʻa e ʻAfiona. He ko e kakai pē kimautolu, ka ne taʻeʻoua hoʻo tokoni, pea mo ho Laumālie, ʻikai mau malava ʻe mautolu ʻi ha meʻa. Mau lea fakataha pē pea mo e ʻaposetolo, mau mafeia e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi ʻoku ne fakakaukaua, fakamālohi ʻemau ngaahi moʻui. Tāpuekina mai e ʻape ʻi kau mā mateako, pea mo e fanga tokoua ʻoku nau faʻa angamaheni mau kei kau fakataha. Tuku atu pē ki he ʻAfiona, tau kamata mo e ʻAfiona ʻi he polokalama ko eni. Mo e longa kakai te nau fanongoa, ʻEiki, ke ala pē Laumālie ʻa e ʻAfiona, fai hono ʻomi kiate kimautolu e mahino fekauʻaki mo e folofola ʻa e ʻAfiona. Tuku atu pē ke langilangiʻia ho huafa. Mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAlo. Ke lau atu pē ʻetau folofola. Tau folofola, hā ia he Kosipeli. Mātiu vahe 3, veesi 1 ki he 12. Mātiu vahe 3, veesi 1 ki he 12. Pea ʻoku hiki. ʻI he kuonga ko ia, naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo malanga ʻi he toafa ʻo Siutea, ʻo ne pehē, Mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. He ko eni ia naʻe lea ki ai ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, Mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Fakatonutonu hono ngaahi hala. Pea ko e kofu ʻo Sione, ko ia naʻe ngaohi mei he fulufuluʻi kāmeli, pea fakamaʻu leta ʻi hono kongaloto. Pea ko ʻene meʻakai, ko e heʻe mo e honi ʻo e vao. Pea naʻe toki ʻalu atu kiate ia ʻa Selusalema mo Siutea kotoa, pea mo e feituʻu kotoa ʻo Soatani. Pea nau papitaiso ʻiate ia ʻi he vaitafe ko Soatani, he vete ʻenau ngaahi angahala. Pea ʻi heʻene vakai ki he tokolahi ʻo e kau Fālesi mo e kau Sātusi ʻoku nau haʻu ki he papitaiso, naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻA e hakoʻi ngata fekai. Ko hai ne faleʻi kimoutolu ke hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? Kapau ko ia, pea mou fua ʻo taau mo ha fakatomala. Pea ʻoua te mou hanga ʻo fuataki ʻi homou loto ʻo pehē, Ko ʻEpalahame ʻa ʻemau tamai. He ʻoku ou tala atu, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke fokotuʻu mei he ngaahi maka ni ha fānau kia ʻEpalahame. Pea ʻoku lolotonga tuʻu ni ʻa e toki ʻi he tefito ʻo e ngaahi ʻakau. Ko ia, ʻilonga ha ʻakau ʻoku ʻikai fua lelei, ʻoku tā ʻo laku ki he afi. Ko au, ʻoku ou papitaiso vai kimoutolu ki he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui mai, ʻoku ne mālohi ʻiate au. Ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai te u taau ke takitaki hono topuaʻe. ʻE papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Ko e tokotaha ia ʻoku ʻi hono nima ʻa e ī, pea te ne tapili ke ʻosi ʻa ʻene ʻauʻauʻanga, pea te ne tānaki ʻene ngaahi foʻi uite ki he feleoko. Ka te ne tutu ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi ʻoku ʻikai matāmateʻi. Tau folofola tonu ia ʻo e ʻaho ni. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē he loto lelei pea mo e kamata kuo tau kamata ʻaki hono talitali lelei kitautolu. Ko ia ʻoku ou ongoʻi ʻa e fiefia lahi pea mo e fakafetaʻia fakataha e siʻi ngaahi tokoua. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ke tau toe feʻiloaki ai. Hangē ko ia ʻoku mo ʻiloʻi, ʻoku ou lolotonga ʻi Tonga ni foki, ʻi he muia mai ʻa e hala fononga ʻoku ui ʻa e ʻEiki mo hono finangalo. Pea ʻoku ou lolotonga ʻi heni ai, pea ʻoku ou siofaki e fakakiʻi mālōlō faka-Kilisimasi atu ki ʻAositelēlia na, kae toki foki mai ke hoko atu ʻa e muia ko eni ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie ko ia. Ko ʻeku lave ko ē ki he taimi, ʻaho ni, ʻoku ou ʻaho 7 māhina 12 eni 25. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ʻi he fekau e folofola ʻa e ʻOtua mo hono finangalo ki he Sione Papitaiso, ʻoku ou tui ʻikai ke fuʻu nofo lōloa ki ai. Kamata ʻaki pē ʻene hanga ʻo fakamahuʻingaʻi mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e kuonga. ʻA ia ʻoku mahuʻinga e taimi, pea ko e meʻa ʻoku ou kiʻi lave ai ʻi he maama ko ia ʻo e taimi, ko e ʻaho ni ko e ʻaho 7. Pea ʻoku ou tui mo mahuʻingaʻia, mo fakatokanga ki he taimi. ʻOsi lau pē ki ai e folofola. Pea ko e ʻaho 7, ko e fika ia ʻo e completeness, e fika fakaʻotua. Pea ko e 12 ʻoku ou tui ko e fika fakapuleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e 25 leva kiate au, ko e Jubilee, pe ko e tauʻatāina. ʻA ia kapau te u fai ha kiʻi fakamāopoopo vave pea mo faingofua. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e, ko e appointed time, pe ko e taimi ʻa e ʻOtua ki hono puleʻanga, taimi ʻoku fulfill, ʻa e meʻa foʻou ke kamata, te u kiʻi fakatātā ki heni. ʻI he ʻaho ni, ko ʻapongipongi, ʻa ia ko e ʻaho 8 ia, ʻoku fai ai ʻe he Tuʻi ʻo Tonga ʻa hono fakafoʻou ʻo e kovinānite ʻa Tonga mo e ʻOtua. ʻIkai ke u hanga ʻo toʻo maʻamaʻa. Pea ʻoku ou lau monū mo lau tāpuaki ai ke u ke ʻi he taimi pehē ni. ʻO hangē ko ia ko hono hanga ʻe Sione Papitaiso, ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo fakamānava mai ʻe Sione Papitaiso ʻa hono, pea hiki ko ia ʻe Mātiu ʻa e mahuʻinga ko e kuonga, pea mo e taimi, finangalo e ʻOtua, mo e ngaahi meʻa ke fai. ʻA ia ko u anga pē ia ʻeku kiʻi ongoongo atu pea mei Tonga ni, ki he ʻaho ni, mo e taimi, pea mo e meʻa ʻoku hoko fakafonua ʻapongipongi. ʻOku ʻafeitaulalo ʻa e ʻOtua ki he hau ʻo Tonga ni, ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono, ke fai ʻa e laka maʻa Sīsū ʻi he ʻaho Mōnite, pea ʻi he laka maʻa Sīsū fai ai ʻa e fakafoʻou ʻo e kovinānite ʻa e ʻuluaki fā ʻo Tonga pea mo e ʻOtua. Kiate au, ko hono mahuʻinga, ko hoʻo hangē pē kiate au e foʻi activity pe ko e foʻi ngāue ko eni, ko ha fakatomala. Naʻa ku lele mai ki heni pea mo e folofola Sākalaia, vahe 1 veesi 3. Foki kiate au, pea te u foki kiate kimoutolu. Ko e folofola ia ʻa Sihova Sāpaoti. ʻA ia ʻoku kiate koe kiʻi fanongo pē ʻi he lea mahino, ka ʻoku ou sio ko e fakatomala. ʻA ia ko e fakafoʻou, ko e fakatomala. ʻOku fekaukauʻaki ko ē pea mo e Sione Papitaiso ʻi he ʻaho ni. ʻA e folofola ko ē ʻaho ni. ʻA ia ko e fakafoʻou e kovinānite, mahino leva, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke totonu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu kehe. Ko e ʻaho 8 ʻo e māhina 12 ʻo e 2025, ʻe fai ai he Tuʻi ʻo Tonga ʻa e fakafoʻou e kovinānite. Pea ko hono fakalea mahino, ʻe foki leva e meʻa fakatonutonu, fakatomala, foki ki he ʻOtua, fai hotau tauhi, fai hotau tokangaekina, ngaahi meʻa kotoa pē, fai hotau fakamaau, fakamāʻopoʻopo, pea mei he taloni ʻo ʻitāniti ko hotau ʻOtua ia. ʻA ia ko e meʻa ē ʻoku ou kiʻi tuku mai, ʻe hoko ʻi he ʻaho ni, hangē naʻa ku lave, ʻaho 7 māhina 12, 25, ʻapongipongi, ko e ʻaho 8 ia, laka maʻa Sīsū, fakafoʻou e kovinānite pea mo e ʻOtua, pea ko e fakafoʻou, ko e fakatomala, ko e foki ki he ʻOtua. Ko e foki mai ki he lēsoni ko eni ʻaho ni. ʻI he kamataʻanga pē ʻoku mahuʻinga kiate au e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia e ʻOtua ke tau tokanga ki he taimi. ʻI he kuonga ko ia, naʻe haʻu ai ʻa Sione Papitaiso. ʻA ia, ko ʻene apply kia kitautolu he ngaahi ʻaho ni, ko e hā e ʻuhinga hoʻo hoko mai, mo e hā e ʻuhinga ʻeku hoko mai. Ko e laumālie, laumālie tatau pē ʻo e ʻEiki, tufakanga mo e kelesi kehekehe, ke tau fakahoko ʻaki. ʻA ia ko Sione Papitaiso, ko e kuonga eni naʻe hoko mai ai ʻa Sione Papitaiso, ʻo hā. ʻA ia ko ʻene assignment eni, pe ko e ngāue ʻo malanga ʻi he toafa Siutea. ʻA ia ʻoku kau ai e malanga, kau ai e appointed place, mahuʻinga kia kitautolu, ko e fekau ʻa e ʻOtua, ʻomai mo e ngaahi feituʻu ke tau ʻi ai. Feituʻu ke ke ʻi ai ʻo fakahoko ai e finangalo. Ui ki ʻAositelēlia, ui ki ʻAfilika, ui ki Tonga. ʻA ia ko e fekau eni kia Sione Papitaiso, ko ʻene message eni, ʻe mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. ʻOku ou tui ko e folofola maheni eni ʻoku tau ʻosi malangaʻi, pea mo e ʻuhinga ko e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ngāueʻaki pē eni e puleʻanga ʻo e langi, ʻi he tohi ʻa Mātiu. Pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻosi palōfisai. ʻA ia ko e veesi 3 ia. Ko eni ia naʻe leaʻaki ʻe he palōfita ko ʻAisea. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau ngaahi ngāue ke fulfill, naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻa e folofola. Pea ʻosi ʻi ai pē hono maama, ʻosi palōfisaiʻi pē ʻe he palōfita ʻa e hoko mai ko eni ʻa e Sīsū Kalaisi, pea mo Sione Papitaiso ko e fakamelomelo. Tau lava ke tau sio ai ki he kiʻi pēteni, pe ko e ākenga, pe ko e fakatātā, ʻoku ʻomi he Laumālie Māʻoniʻoni, fou mai ʻi he potu folofola ko eni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻe fakatokoua ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ʻa ʻete sio ki he kiʻi pēteni ko eni ʻoku tā mai. Pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻosi palōfisaiʻi, pea mo e ngāue ke fai ko e teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, pea mo e fakatonutonu hono ngaahi hala. Ko e foʻi ngāue ʻe ua ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ka toki fakaikiiki mai ʻa e teuteu, pea mo e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. ʻOku lave ki ai, ko e te u kiʻi sio ki he folofola ko eni, toʻo mai pē kiʻi veesi folofola ko eni ʻa Palōvepi vahe 8 veesi 20 ki he 22. Pehē ʻe he poto ko eni ʻo Solomone, ko e hala ʻo e faitotonu ʻoku ou hāʻele ai. ʻA ia ko e teuteu ʻene hāʻeleʻanga. Ko e loto hala ʻo e fakakonisitūtone. ʻA ia ko e hāʻeleʻanga eni ʻo e ʻOtua kiate au neongo ʻe kiʻi lōloa ange hono talanoaʻi mo hono fakaikiiki. Ka ʻoku ou tui ʻoku maama feʻunga pē ke tau sio ki ai. ʻA ia ko e hala ʻoku hāʻele ai ʻOtua ko e hala ʻo e faitotonu. Pea fakalea pē mo ia ʻi he vēsini faka-Tonga ko eni, ko e hala ʻo e fakakonisitūtone. Ke ʻoange ha tofiʻa moʻoni kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate au, pea ke fakafonu ʻenau fale koloa. Sio ko e hā hono ngaahi tāpuaki ʻo e hāʻeleʻanga ko eni ʻo e ʻOtua. Tau ʻilo kotoa pē ko e ʻOtua eni ʻoku hāʻele ʻi he pakukā, pā e matavai. Hāʻele ʻi he ngaahi fuʻu tahi loloto, fakapakupaku. ʻA ia ʻoku malava pē ki he ʻOtua ko eni, ʻi heʻene fakatatau ki he fakamoʻoni mai ʻa Solomone, tau ʻilo kotoa pē tangata ko eni ko Solomone mo e anga e manifestation pe ko e sino mai ʻa e ngaahi koloa folofola, pea mo ʻene fakafōtunga mai ʻi he moʻui ko eni, ʻi he tuʻi ko eni ko Solomone ʻo ʻIsileli. ʻA ia ʻoku toe pehē pē ʻe Solomone, ʻa e hala ʻoku hāʻele ai ko e faitotonu, fakakonisitūtone, ko e taumuʻa ke ʻoange ha tofiʻa moʻoni kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate au, pea ke fakafonu ʻenau fale koloa. Naʻe maʻu au ʻe Sihova ko e kamata ʻo ʻene fai atu, ko e muʻaki ʻo ʻene ngaahi ngāue talu mei tuai. So, naʻe ʻosi fakapapauʻi pē ia hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻosi ʻilo, ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua talu mei tuai, teʻeki ai ke hoko mai ʻa Solomone. Ka ke kau foki mai ko e ʻuhinga ʻeku lave foki ko e ki ai ko e ʻuhinga ko e hāʻeleʻanga, ko e teuteu e hāʻeleʻanga. He fakakaukau e ngaahi tūkunga fakakaukau, ko e hāʻele noa pē, tapu ange mo e ʻOtua. ʻIkai. Ko e hāʻeleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e faitotonu. ʻOku ʻi ai hono fua ʻona. ʻOku ʻi ai hono ola ʻona. ʻOku ʻi ai hono sino mai. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi fakatātā hangē ʻoku tau ʻilo ʻi he teuteu ko eni ʻo e hāʻeleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua. Faitotonu, mo e fakakonisitūtone, pea te ne hanga leva ʻo fakaai mai ʻene ngaahi palani, ʻetau ngaahi fale koloa tānaki mai, pea mo ʻene palani pē ia ki muʻa, teʻeki ai ke tau aʻusia. So ʻoku ou kiʻi foki pē ki heʻetau folofola, ʻi heʻene fekauʻaki ʻa e ngāue mahuʻinga ko ia, ke teu e hoko mai ʻa e tokotaha ko eni ko Sīsū pea mo hono puleʻanga, pea mo hono nāunau, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai. Fakatonutonu hono ngaahi hala. ʻA ia ko e fakatonutonu, pea mo e teuteu. Pea ʻoku ʻi ai mo hono teunga. ʻA eni ʻoku hā ʻi he veesi 4, ʻe toki ʻi ai ha faingamālie te tau toki aʻu ki hono fakaikiiki. ʻA ia ko e Sione ko ia e ngaahi kofu fulufuluʻi kāmeli, fakamaʻu e leta ʻi hono kongaloto. ʻA ia pē ko e fehuʻi ko ē kiate au, ko e hā e teunga ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua fakatatau ki heʻene ui kia koe mo au. Mahino pē kiate au, ʻoku ʻi ai e taʻataʻa. Pea ʻikai ke te hanga fakaikiiki ʻa e teunga ko ē, ko e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha teunga noa ia. Ko e teunga ko eni ʻoku haʻu mo hono nāunau, haʻu mo hono ngaahi talaʻofa. ʻA ia ʻoku tau pehē foki he taimi ʻe niʻihi, ko e moʻui ia ʻe pehē ni pē ia. ʻIkai. ʻOku ʻi ai ʻoku tau talanoa kapau ko e tala mai, hoko mai e ʻEiki ʻo ʻave ʻa hono sino glorious church, pe ko e kau tui ko ē ʻo e kuonga ko eni. Tau talanoa tautolu ia ʻi he fakatātā ko eni ʻoku tā mai. ʻOku mahino pē, ko e foki ki he ʻOtua, ko e fakatomala ki he ʻOtua, ko e fononga ki he ʻOtua, ko e faitotonu, ko e fakakonisitūtone, ʻoku ʻikai ko ha lea ia ʻa e tangata, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. So, ko e tali ia, ʻoku tali ʻaki ia e ola. ʻOku tali ʻaki e ola. He ʻikai ke tali ʻaki e ola ko ē ʻi he ʻaho ni. ʻOku tali ʻaki e ola he taimi ʻoku sino mai ʻa e talaʻofa ko ē, mo e palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻo fakatatau ki heʻene folofola. ʻA ia ko e feituʻu, ko e teunga, ko ia te tau toki fakaikiiki ki ai ʻi ha taimi ange kapau ʻe maʻu ha faingamālie. Pea ʻoku ʻi ai mo hono ola. Tau sio pē ʻi he ola ko eni, Selusalema mo Siutea kotoa naʻa nau ʻaukau mai. Naʻa nau ʻaukau mai ʻo nau papitaiso fakatomala. Mahino pē kiate au naʻe ʻi ai hono ngaahi pole, hono challenge. Ko e ʻuhinga ko e kakai, naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau haʻu ke nau papitaiso, ka naʻe ʻikai ke nau fua ko e kakai ʻo e fakatomala pe kuo nau tafoki ʻo foki ki he ʻOtua. Pea kiate au meimei type e religious, ko e faʻahinga spirit ʻena ʻoku tau sio ki ai. ʻA ia naʻe hanga ʻe Sīsū, ʻe Sione Papitaiso, pe ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua fou mai ʻa Sione Papitaiso, meia Mātiu, ʻo fakatokangaʻi ʻoku mahuʻinga ke tau sio ki he character, pe ko e ʻulungaanga ko eni, ʻo e kakai kuo papitaiso fakatomala moʻoni ʻa ʻenau moʻui. ʻOku tau sio leva tautolu ki he ola ʻa e kakai naʻa nau ʻaukau mai. Pea hanga leva ʻe Sione Papitaiso, mahalo ʻoku tā pē eni kiʻi fakatātā ka toki fakaikiiki. ʻA ia ko e ola ia. Pea toe hanga leva ʻe Sione Papitaiso ʻo ʻomi pea mo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ia, ka ko e tokotaha ko ē ʻoku hoko mai, ne fai ʻe ia e papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. That's, kiate au ko e taupotu taha ia ʻo e talaʻofa mo e palōmesi ko eni, ʻo e kiʻi step pe ko e kiʻi fakatātā ʻoku ou sio ʻi he konga ko eni ʻo e folofola ko eni. Ko Sīsū Kalaisi. Maʻu pē Sīsū maʻu e moʻui. Papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. Ko e aʻusia ia ʻa e tokonaki ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi fakatātā pē, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo leva ʻeku sio ki he kiʻi fakatātā ko eni. Konga ʻuluaki, mahuʻinga ē ko e hā e taumuʻa, ko e hā e fekau ʻa e ʻOtua, taimi ʻa e ʻOtua. Fakatokanga e pole ko ē ke tau fakatokangaʻi, ʻomi mo e result ko e ola, pea ʻomi leva pea mo hono aofangatuku, ʻa eni ko Sīsū Kalaisi ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. ʻOku ou tuku atu e ngata, ʻoku ou tui te u feʻunga pē ko e kiʻi fakatātā pē ʻoku ou sio ʻi he maama ko eni ka toki fai ha fakaikiiki ki he ngaahi kupuʻi mo e makatuʻunga ʻo e folofola ko eni mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOfa atu kia kimoutolu. Tō e ongo mātuʻa ko ē he ngoue ʻĪteni. Tānaki atu pē he ngaahi vahevahe naʻe fai pē. Mo hono palōfisaiʻi e foʻi taimi ko eni. Pea ʻoku nofo e ʻunivēsi ia ʻo tatali ki he foʻi taimi ko eni. Nofo e Fuakava Motuʻa fakakaukau mai pe fēfē hono taimi. Naʻa nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu ia ʻa e ongoongo mei he lotolotonga ʻa e ʻOtua ʻe ʻi ai e foʻi taimi pehē ni. Kuo pau ke hifo mai ʻa Sihova. Hangē ko ena naʻe ʻasi hifo pē ʻi he veesi 3. ʻA ia ʻoku te sio atu, ʻa ia ʻoku te sio atu, ʻoku mafatukituki ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. He ʻoku tau nofo sio atu ki he nofo mai ko ē Fuakava Motuʻa ʻo nau fakaʻamua mai ke nau, pea nau fakakaukau mai pe fēfē nai e fuʻu taimi ko eni. He ko e meʻa ko ē naʻa nau aʻusia he Fuakava Motuʻa, ko e ala ʻa Sihova ʻoku ne fai, fanongo he ngaahi hisitōlia ʻa ʻene ala, ala ʻa Sihova mo e mana ʻa Sihova mei loto tatau, mei he mamaʻo, mei loto tatau. Pea ne ala hifo ki he kakai ʻaʻana. ʻA e fuʻu mafi ʻaʻana. Pea ʻoku vale pē ʻoku hā ʻi he palōfisai talu mei he kamataʻanga ʻe hifo ʻa Sihova. Mafatukituki, ʻeku nofo ko ē fakakaukau atu he Fuakava Motuʻa, ʻeku tuʻu mei he Fuakava Motuʻa pea u pehē, mani, tau sio mai he fuʻu taimi ko eni. Ka hifo ʻa Sihova. Ka hifo hifo e ʻOtua ki he lotolotonga tangata. Pe fēfē hono taimi, pe fēfē hono kuonga, pe fēfē ʻa e fuʻu ngāue mana mo fakaofo te ne fai. Manatuʻi foki ko e vahe 3 foki kuo ʻosi fanauʻi e ʻEiki ia. Meimei toʻu pē, meimei toʻu pē e ʻEiki mo Sione Papitaiso. Pea aʻu mai ʻetau ki heʻetau konga tohi ʻo e ʻaho ni. Kāinga, ʻoku talanoa ko eni ʻa e faʻahinga loto mafatukituki. Mafatukituki ʻaupito. ʻA e foʻi taimi ko eni ʻoku teu ke hāʻele ʻa Sihova. He foʻi fakakaukau ʻataʻatā pē, kuo ʻosi mamafa ia. ʻOku mahuʻinga ia ʻaupito hoku laumālie. He ko e manatuʻi foki ko ʻetau teuteu atu eni ke tau fakamanatu ʻa e ʻaho ʻaloʻi hotau ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻoku hū mai e konga folofola ʻo e ʻaho ni ke ne fakafoki kitautolu ki ha laumālie mo ha fakakaukau totonu mo moʻoni ke tau nofo atu ʻaki ʻo talitali. Ke ʻoua te tau nofo ʻaki e ngaahi fakakaukau mo e loto angamaheni. Hangē pē ha, ko e ʻaho Kilisimasi, ko e ʻaho fakafiefia, ko e ʻaho fanauʻi e ʻEiki, ʻaho ʻaloʻi e ʻEiki. Pea hangē ko ē ʻoku maʻamaʻa. Ka ko e talanoa kamata ʻo e talanoa ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo Tīsema 2025 ʻoku ne fakafoki kitautolu ke tau nofo hifo ʻaki ʻa e mamafa kia Sihova ke hifo hifo ki he lotolotonga kitautolu tangata. ʻI he foʻi talanoa pē ko ia kuo ʻosi mafatukituki ia. ʻOku mahuʻinga ke tau nofo hifo ʻaki e laumālie moʻoni mo e laumālie totonu. Ke tau talitali hotau ʻEiki, fakamanatu hotau ʻEiki. Ko e ui atu eni ʻa Sione. Hangē ko eni ko e talanoa ko eni ʻa Pei. Ke mahuʻinga, manatuʻi foki ko e taimi ko eni, ʻosi māʻopoʻopo e anga e nofo. ʻI heʻenau fakakaukau kuo ʻosi maau e anga e nofo. Ē? ʻOsi nofo mai ngaahi kolo, nofo mai mo e anga ʻenau nofo, mo ʻenau palani, mo ʻenau fokotuʻutuʻu kuo ʻosi maau. ʻI he fakalea ʻoku pehē, hangē kuo ʻosi maau e anga e nofo, ko e nofo eni. Ko e haʻu ko ē ʻa Sione, ʻoku haʻu ia ʻi tuʻa nofo ia. ʻE nofo ko Sione ko e anga e tuʻu e konga tohi. He ko e fehuʻi. Ko e anga ko ē tuʻu ko ē kau Fālesi mo e kau sikalaipe ʻi he taimi ko eni. Naʻe foʻou ʻaupito pē ʻa Sione. Naʻe ʻikai ʻalu atu ʻa Sione ia, ʻalu atu ʻo align fakatatau mo e foʻi sisitemi e anga ʻenau nofo. ʻAlu atu ʻa Sione ia, kuo ʻosi maau e anga e nofo, maau e anga e fokotuʻutuʻu, pea mo e ngaahi mafai kuo fokotuʻutuʻu ke nofo ai e kakai. Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻe taha ia ʻe toki aʻu ki ai e talanoa. He ko e manatuʻi ko e meʻa hangē pē ko e anga ʻetau nofo, anga ʻetau nofo ʻi Tonga. Kuo ʻosi maau e anga e palani, anga e maau e fokotuʻutuʻu, maau e ngaahi meʻa. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko, ko e mind, ko e meʻa mahuʻinga taha eni naʻa nau nofo fakakaukau he tuʻu e konga tohi. Ko e mind, ko e anga ko ē fakakaukau mo e loto e tangata ʻoku nofo ʻi he foʻi sisitemi ʻo e anga e nofo ko ia. Ē? Ko e mahuʻinga ia ʻaupito ai. Ko e anga ko ē ʻa e ʻatamai, mo e anga e loto ʻa e kakai, ʻa e tangata. ʻOku nofo ʻi loto he foʻi sisitemi ko ia. ʻOku mahuʻinga ia ē. He ʻe malava pē ke fakapipiki e anga ʻete fakakaukau, mo e anga ʻete loto ki he sisitemi ʻo e anga ʻetau nofo. Malava ʻaupito ia. He ʻi heʻetau tupu hake, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa angamaheni. ʻOku fakapipiki ki ai e anga ʻetau ʻatamai mo e anga ʻetau loto mo ʻetau fakakaukau. Ko e toe tuʻu atu ko ē ha taha mei tuʻa, mei he tuʻa nofo, ʻo ui atu, ʻoku faingataʻa ke fakatalatala ia mei he meʻa angamaheni. ʻOku ou fakaʻamu ke fakafoki ʻetau fakakaukau ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu lahi ʻaupito ki ai. He ko e anga e nofo mo e sisitemi ʻoku fakanofonofo ʻi he anga e nofo, ʻoku ʻi ai e fakatuʻutāmaki lahi ʻaupito ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻOku totonu mo moʻoni. Naʻa tau toki maliu mai pē mei he foʻi konga folofola naʻe pehē ʻe he ʻEiki. Mou tokanga. He tokolahi ʻa kinautolu ʻe haʻu ʻi hoku huafa, pea ʻe hē, talamai ʻe he ʻEiki ia, he ʻikai ke taʻehē ha tokolahi. ʻE hē ʻa e tokolahi ai. Ko e foʻi lea ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki naʻe pehē ni. Fanafana lelei ki heni. Mou sivisiviʻi. Ko e sivisiviʻi, ko e foʻi ngāue ia, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia. ʻOku ʻikai, neongo ʻoku haʻu e meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ke tonu e meʻa kotoa pē. Neongo ʻoku talanoa lotu kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ke tonu, ka ʻoku ʻikai ke fakalotu e meʻa kotoa pē. Neongo ʻoku talanoa tui kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ke tui moʻoni e meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau nofo ʻi he laumālie moʻoni mo totonu. ʻA e tangata fakafoʻituitui kotoa pē. Ke ʻoua te tau stuck pe fakapipiki kitautolu ki ha sisitemi pe ko ha foʻi polokalama. Mahuʻinga ʻaupito ia. Mahuʻinga ʻaupito ia. Sio ki he haʻu ʻa Sione. Haʻu ʻa Sione ia. ʻAlu atu pē kau te, hangē ka te u fai talanoa ko eni. Hangē kapau ko e Fālesi au, te u tuʻu atu pē tangata fie poto moʻoni. Ko e toe hā ē, ko e toe hā ē, ko e hā eni ʻoku toe haʻu ia ʻo uki mai. Ko e toe hā ē toe foʻi hala ē ko eni. Ē, ko e toe hā ē, naʻe ʻuluaki pē, ʻi ai, ko e ngaahi tuʻu ko e meʻa tafaʻaki, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau. Naʻa ke ako ʻi fē, ke haʻu mei ʻa hai. Naʻa nau fai pē nautolu e fehuʻi ko eni ʻasi pē folofola. Ko e mafai ʻa hai ʻoku ke fai ai e meʻa ko eni. ʻOmai ha tali kiate kimautolu, ke fai kiate kinautolu naʻe fekau mai au. ʻA ia ʻoku te sio atu naʻe ʻi ai e fehuʻi ia, naʻe hoko mei he fuʻu foʻi sisitemi. He ko e, ki ha taha kehe, ke haʻu ʻo fai ha faʻahinga talanoa ke toʻo ʻa e ʻatamai, pea mo e loto ʻa e kakai, mei he meʻa angamaheni ʻoku lolotonga nofo ai, mo lolotonga fakalele ʻaki e nofo, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia ki he kau taki ʻo e nofo ko ia. Fuʻu meʻa lahi ʻaupito ia. Haʻu ʻa Sione. ʻA Sione tuʻu. Sione, ʻoku ou mālie ia e fakakaukau ko eni ongo. Haʻu ʻa Sione ia. Ko e feituʻu ko ē naʻe haʻu ki ai, naʻe ui atu ia ki ai, ʻalu atu ia malanga ʻi he toafa ʻi Siutea. Nofo e kakai ia, ko e malanga fai falelotu. Ko e angamaheni ia. Pe ʻoku ke ʻalu ki ha feituʻu kakai ia. Sio ki he ui ko ē ʻa Sione, ʻalu atu ʻa Sione ia malanga he feituʻu ʻoku ʻikai ke faʻa malanga ia ai. Talaki ongoongo, kalanga atu he feituʻu, ʻikai ke ʻilo ia pe ko hai ʻalu atu, ka ʻoku mahuʻinga ia eni. Mahuʻinga ia ʻaupito eni. Ko e taimi ʻoku ui ai kita he ʻOtua ke te ʻalu. ʻOku fakamoʻoniʻi ʻi he ui ʻa e ʻOtua kita ʻi he mālohi. He ʻoku ui he ʻOtua pea provide he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ui he ʻOtua ia kita ke te ʻalu pea liʻaki kita he ʻOtua ai. No. ʻOku ui kita he ʻOtua ke te ʻalu pea provide he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Sio ki he. Ui he ʻOtua ʻa Sione ke ʻalu. Pea neongo naʻe ʻalu ʻa Sione ki he toafa, ka naʻe hanga he ʻOtua ia, alasi he ʻOtua ia. Manatuʻi foki, taimi naʻe fanauʻi ai ʻa Sione naʻe pehē lau e folofola. Naʻe fonu ʻene faʻē, ʻene fineʻeiki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ē? ʻA ia ʻoku te sio atu ki hono tataki ko ē ʻa Sione. Pea ko e fakatalanoa pē eni kimuʻa. ʻIlonga ko e tataki ko ē Laumālie ʻOtua, ko hono keheʻanga tataki Laumālie ʻOtua mo e fakakakano. He ko e fakakakano ʻoku falala ai ki he maheni mo e fāmili, pea mo e ngaahi ʻū meʻa kehekehe. Ko e tataki Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fakalele he Laumālie Māʻoniʻoni e meʻa kotoa pē. Tataki ʻa Sione, malanga, tataki ʻalu ʻa Sione ki he toafa, toe takatakai holo. Ko hono fakaʻosi atu. He ko e kātoa naʻe tokolahi, ko e pehē ko e lau ko ē folofola, naʻe ʻau mai ki ai e fuʻu kakai mei he ʻū ngaahi kolo. Naʻa ku mahuʻingaʻia ʻaupito ai. Ko e mahuʻingaʻia heni, masiʻi ongo ua heni. So, ko kiʻi fie toʻo mai kiʻi foʻi talanoa fakatātā pē ko eni. Lolotonga e piki ʻete ʻatamai mo ʻete laumālie ki he ngaahi meʻa angamaheni ʻo e nofo. Lolotonga e piki ʻete ʻatamai mo ʻete laumālie ki he ngaahi meʻa angamaheni ʻo e nofo. Kae malanga atu ʻa Sione mei he toafa. Ko e foʻi vā mamaʻo ko ē ʻo e anga nofo mo e toafa. Ko e ongo foʻi meʻa kehekehe, ʻoku kehekehe ʻaupito pē ia. Ka ko e sio ki he ala ko ē laumālie ki he ʻalu ko ē ʻa e ongoongo. ʻA e malanga ko ē ʻa Sione naʻe fai. Ko e ongoongo ni naʻe ʻikai ke ʻalu he ʻea. Ko e meʻa mahuʻinga ia. Ko e ongoongo ni naʻe ʻikai ke ʻalu he ʻea. Ko e ongoongo ni naʻe ʻave he laumālie ʻi he loto ʻo e kakai ke nau fanongo. Ē? He ko e sio ki heʻenau haʻu, Naʻa nau ʻaukolo mai. Ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki he folofola. Ko e foʻi lea ko e ʻaukolo. Ko e naʻa nau ʻaukolo mai kia Sione. Pea nau mahuʻingaʻia ʻaupito ai. ʻI he toafa eni. Ko e lea leva naʻe fai naʻe pehē. ʻA ia ʻoku te nofo sio atu. ʻA ia ko nofo ʻo mahuʻingaʻia. ʻOku ui kita he ʻEiki, pea ʻoku fakaai he ʻOtua ʻene ui. Pea ko ʻete fononga, ʻoku fakaai ʻe he ʻOtua. Manatuʻi foki ko tautolu, ʻoku tau fakakaukau tautolu ki he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko e fakaai ʻa e ʻOtua ʻi he hala fononga, ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito e ʻOtua, ke moʻui e laumālie. Mahuʻinga ʻaupito ia. Mahuʻinga ʻaupito ki he ʻOtua, ke moʻui e laumālie tangata. ʻOku ʻikai ko e, ʻoku faʻa ʻuhinga kehe ʻetau ʻalu ʻa tautolu. ʻI he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. ʻI he taimi lahi ʻoku tau faʻa sio kehe tautolu ia ke tau maʻu ha meʻa kehe mei he kakai. Ē? Ke tau maʻu ha ngaahi meʻa kehe ange. Ko e ui e ʻOtua ʻoku ne fai, ki he tangata ʻoku ne ui. Ko e meʻa ʻoku mafatukituki ki he laumālie tangata ʻoku ne ui, ke moʻui laumālie ʻa e kakai. Ke moʻui laumālie tangata. ʻI he founga ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai. He ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa mahuʻinga ko ē, he ʻoku sio ki he anga e tuʻu, anga e ʻalu hifo ki he foʻi konga ko eni, ko hono fakatalatala mai. Ē? Ko hono fakatalatala mai e mahino ʻa e tangata, mo e loto e tangata, mei he nofo. He ko e manatuʻi foki, ko e ne fakatalanoa, ʻa pē ki foʻi talanoa, ki he foʻi konga folofola mei he tohi Sākalaia. Pehē ko e mou foki kiate au, kau foki atu. ʻOsi foki mai ʻOtua ia kiate kitautolu ʻi he talanoa ongoongolelei ʻo e kosipeli. Foki mai ʻOtua kiate kitautolu ʻi he funga naʻe ʻikai ke tau foki tautolu ki he ʻOtua. Lau ko e tohi ko ē ʻa Loma, lolotonga pē ʻetau angahala, pekia e ʻEiki ia meiate kitautolu. Sio ki hē, fakalaka ia ʻene foki mai. ʻIkai ngata heʻene haʻu, haʻu ia mate maʻa ʻetau angahala. ʻA ia mafuli leva anga talanoa kosipeli mo e ongoongolelei ʻo pehē, ke ke tui kiate au. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku talanoa, kapau ʻe fakatokangaʻi e hāʻeleʻanga, naʻe kiʻi fakalave pē ʻa pē ʻi fakatalanoa. Toe pē ʻoku miniti taha. Fakatalanoa pehē. ʻA e hāʻeleʻanga, ko e mālie ia ki he fakatalanoa ko ē. Ko e hāʻeleʻanga ʻa e ʻOtua, ko e faitotonu. Nē, ko e fakafoʻou konisēnisi haohaoa. Ko e māʻoniʻoni. ʻA ia kapau te sio atu leva kita ia ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke talanoa leva hala fononga ia ʻa e ʻOtua ki ha meʻa fakakakano. Ka ʻoku talanoa, ʻo te sio leva kita ia ki he meʻa mahuʻinga taha talanoa ʻa e hāʻeleʻanga ʻa e ʻOtua ko ē. Ko e loto, pea mo e ʻatamai. Ko e laumālie tangata. ʻA ia ʻoku ʻuhinga mālie, he ʻoku nofo ko ē ʻo sio atu ko ē ki ai, pea ʻoku ʻuhinga mālie kiate au. ʻA e kalanga ʻa Sione Papitaiso ke mou fakatomala. ʻEke, ʻosi ʻeku taimi. Faingamālie ko eni. Tuku atu. Mālō. Mālō. ʻOku ou kei teuteu foki pē ke u feinga pē ke u nofonofo ʻi he, naʻa ke lave foki he foki. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku folofola ko eni ʻa Sākalaia. Tau kei fai pē ʻa e finangalo ko ē ʻOtua ʻi hotau taimi, ʻi hotau kuonga. Mahino pē kiate au he kuonga ko eni ʻa e palōfita, ko e foki, ko e toe foki, ko Sākalaia foki, ko e foki pē mei Pāpilone, ʻi hono toe langa foʻou. ʻA ia ko ʻene fekaukauʻaki ko ē mo kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni, tau toʻo mai pē ngaahi principles, pe ko e ngaahi maama, ʻo tau ngāue ki he ngaahi maama ko ia, ʻo hangē ko ʻetau foki. ʻA ia, ko e folofola foki ʻe ʻikai toe liliu. ʻOku tuʻu ai pē folofola ko ia ko ʻetau, ko ʻene ʻaonga pē kiate kitautolu pea mo e taimi, pea mo hono ngaahi moʻoni, mo hono ngaahi maama. Hangē pē ko e hopo, fakatātā. ʻI ai e ngaahi keisi he fale hopo, tau make decision ʻa e fakamaau, makatuʻunga ʻi he ngaahi keisi tatau ʻo e kuohili. Pea meimei ke fakaofiofi ai ʻa ʻene fai tuʻutuʻuni pe ko e aofangatuku. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ko ē ʻetau toʻo mai ʻa e ngaahi, hangē ko e taimi ʻo Sākalaia, ko Sākalaia ko e tokotaha ia ko e revivalist ia, pe ko e tokotaha ia naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ke haʻu ko ē e kau palōfita ki, ʻa e kakai ko ē naʻe assign mai ʻe he ʻOtua ko ē pea mei Pāpilone. Pea naʻa nau ō mai pea ʻo kamata langa ʻa e feilaulauʻanga pea nau holomui. Ko e ʻuhinga ko e lahi e ngaahi fakafeʻātungia, lahi e ngaahi fili. Naʻe hoko nautolu pea naʻe meimei taʻu ʻe 20 nai. Fakatatau ki he fakatotolo ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu. ʻA ʻenau holomui ko ē, pea hoko ai ʻa e folofola mai ʻa e ʻOtua ʻia Hakeai. Ke mou takitaha ō moutolu ʻo tokanga ki hono ngaahi fale, luxurious houses, ē? Pea te u lava pē ʻo fakahoa mai ki heʻetau ngaahi ʻasenita fakafoʻituitui, ko e talanoa foki ko eni ia, ko e talanoa he temipale, talanoa ʻi he fale fakamatelie he kuonga ko ia, ka ko ʻetau feinga eni ke fakalaumālie mai hangē ko hoʻo lau. ʻA e mahuʻinga, ʻoku kei moʻui pē, ʻoku kei mānava pē ʻa e folofola ko ia. Heʻikai, even ʻa e hoko mai ʻa Sīsū, kei fakamanatu pē ʻe Sīsū kia kitautolu, ko e ngāue ia mo e taumuʻa kitautolu Kalisitiane, ke fai pē ngāue ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene misiona fakahaofi moʻui. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē ke tau fou ʻi he ngaahi vaʻe hala, pe ʻoku te fakatau haʻate kiʻi māketi, pe ʻoku te ʻai haʻate kiʻi pisinisi. ʻA ia heʻikai ke te lava ʻo fakatalatala ʻa e vaʻe hala ʻoku tofa ʻe he ʻOtua, pea mo te fou ke te fetaulaki ai, pea mo e kakai ʻoku, pea mo e feituʻu, hangē ko ia naʻe hoko ʻia Sione Papitaiso ʻi he toafa. Feʻiloaki ai mo e kakai ko eni pea ne hanga ʻo identify ai ʻa e faʻahinga kakai ʻe ua. Kakai naʻe ʻomai ha fakatomala, mo e kakai naʻe ʻikai fua ʻi he fakatomala, hangē ʻoku tau ʻilo naʻa ku kiʻi lave ki ai, type ʻa e religious. Ka ke, te u kiʻi koma ai, ko ena ko Pita ena ʻoku foki mai, kae ʻalu atu ai pē. Mālō Pita. Fakafetaʻi lahi ʻEiki, mālō ʻaupito e vahevahe, fanongo atu pē ki he ngaahi vahevahe mo e tālanga ʻi he folofola tāpuaki ʻo e ʻaho ni. ʻAmanaki pē ʻoku ongo lelei atu pē. Te u foki mai ki heʻetau folofola. ʻOku ou tui foki ko e taha eni e ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito e anga ko ē ʻo e moʻui ʻetau fononga ko ē he ngaahi ʻaho ko eni, ko e tuʻo tolu nai pe toe lahi hake ʻa e fakafehuʻia ʻe he kau taulaʻeiki, fakafehuʻia ʻe he kau Līvaite pe ko e kau Siu, nau fehuʻia ʻa Sione Papitaiso, ko hai koe? Ko e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. We need to understand, to identify ʻetau ngaahi moʻui, who we are and who Jesus is. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi ko eni hangē ko ʻeku lau, it's more than three. Pe ʻoku ʻi he tuʻo tolu pe tuʻo fā ʻa e toutou fehuʻi ko ē ʻa e kau taulaʻeiki, ko hai koe? Ē. He ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ia naʻa nau sio ki ai. ʻOku nau sio nautolu hangehangē ko e Kalaisi eni. Nau sio nautolu hangehangē ko e palōfita. Hangehangē ko ʻIlaisiā. He naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe manifest. Moʻoni ʻaupito e vahevahe ʻa pē nai. Pea hangē ko e meʻa eni naʻe ʻosi palōfisai pe naʻe kikite pē ia ʻe ʻAisea, ʻa e hoko mai ʻa e tokotaha ko eni, ē. ʻOku ʻiloa foki ʻa ʻAisea ko e tangata ʻoku mata lōloa, pea ʻoku sio mamaʻo. He looked like an eagles. He ʻoku tokua ko e ʻīkale, ko e lahi ange ʻene puna ko ē ki ʻolunga mamaʻo, ko e toe clear ange ʻene sio. Ko tautolu ia, ʻoku tau ʻunu tautolu ke ofi ke tau sio fakalelei. Tokua ko ʻAisea, pe ko e palōfita ko ʻAisea. Ko ʻene sio, naʻa ne sio pē, pea naʻa ne lea fakatatau ki he meʻa naʻa ne sio. ʻO ne sio ia, ʻo ʻilo ʻa Sione. ʻOku ʻi ai, ko e tangata eni ʻe muʻomuʻa mai ʻi heʻetau fakamoʻui pe ko Sīsū Kalaisi. ʻAi foki mai ki heʻetau lēsoni. Ko hai koe. Ko e ngaahi ʻaho ni foki ʻoku pehē ni. Ka tau ka fai tautolu ha meʻa ʻoku hangehangē tautolu ko ha palōfita, kuo tau tui tautolu kakai ʻosi, ʻō, ko e palōfita ʻAkape eni ia. Te tau tui pē tautolu, ʻe ui ai pē au ia, pea ko e meʻa ʻe talanoaʻi ko e palōfita kita. ʻOku ou saiʻia ʻaupito, ʻaupito ʻi he fakamatala ko ē ʻa Sione, ē? ʻI he veesi hono 19 pē, ʻoku pehē mai ko hai ko e fehuʻi ʻa e kau taulaʻeiki. Veesi hono 20, pea fakahā ʻe ia ʻo ʻikai fakafisi. ʻA ia naʻe fiemālie ke tali e fehuʻi, kae fakahā pē ʻe ia ʻoku ʻikai ko e Kalaisi au. Man. ʻOku anga ko ē ʻoku ou tāpuakiʻia ai, he ʻoku manifest atu ʻa e moʻui ia. Ko e meʻa pē moʻoni, ʻoku hā atu ʻa Kalaisi ʻetau moʻui. ʻOku ʻosi mahino pē ʻoku mahuʻinga. Pea toe fehuʻi pē nautolu, ka ko hai koe? Kapau ʻoku ʻikai ko e Kalaisi, ko hai koe? Ko ʻIlaisiā koe? Ko hai koe? Talaange ʻe ia, ʻoku ʻikai pē ko ʻIlaisiā au ia, ē? Talaange ʻe ia, pea nau toe talaange ki ai pe ko e palōfita. Pea pehē pē ia, ʻoku ʻikai, ē? Veesi hono 21. ʻIkai ia ke ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku fakaʻaiʻai mo teke mai he kakai. ʻI he fehuʻi ko tautolu. Ko e ʻi ai pē ha ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku hoko mai, kuo tau ʻosi tui tautolu ia, tā ko tautolu ia. That's who we are. Pea ʻoku ou tāpuakiʻia au he meʻa naʻe vahevahe ko ē ʻe ʻanenai ʻe tokoua, pē ʻi he veesi hono 3. ʻAi mai nau fehuʻi ko hai, ko hai, ko hai. Ko e lahi ange ko ē nau fehuʻi ko hai koe. Pea ʻi maau pē fakakaukau ʻa Sione ʻi he meʻa ko ē naʻe sai. Veesi hono 23 pea tali leva ʻe Sione, sai, ko au eni. Ko e leʻo ʻo e tokotaha ʻoku kalanga he toafa. Naʻe lave ki ai ʻa e tokoua ʻanenai, ʻa e ako ʻanenai. Pea maha ʻa Sione ʻo ʻalu ki he toafa ʻo kalanga ai. Fakatonutonu ʻa e hala ʻo e ʻEiki. ʻA ia ʻoku tau sio ko tautolu ia. Ko hono teuteu ia, ʻa ia ko Sione ia, ʻo ne tala, ko au ia, ko au eni, ʻa eni, ko Sione eni, ko e teuteu pē hala ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. He ʻoku fakakaukau mai e tokolahi ki he tuʻunga māʻolunga taha ʻo e lotu ke tau hoko ko ha palōfita. ʻA ia ʻoku fakakaukau māʻolunga. ʻA eni ko ē ʻoku hoko ko ē ngaahi ʻaho ko eni, kātaki pē ʻoku ʻikai ke u lau eni, anga tuʻunga fakalotu. ʻOku hanga he kakai ia ʻo hiki ha tuʻunga ha taha, ʻo ko ia ko e palōfita. Ē? ʻOku ʻi ai fakaʻevangeliō ʻiloa. Ko hai? ʻOku tipeni e kakai. Tau sio ki he loto māʻolalo ko ē ʻa Sione, tanga Sione. ʻIkai. ʻOku ou kātaki fakamolemole. ʻOku ʻikai ko ha fuʻu palōfita au ia. Ka neongo ʻoku tohi ia. Ko Sione Papitaiso, ko e kau ia he tangata palōfita ʻune, ē? Ko e tangata anga fakatōkilalo ʻaupito. Fakatokangaʻi ange e lea ko eni ʻoku tō, ko Sione pē naʻa ne pehē, ʻEiki, te ke fakaʻau koe ki muʻa, kau fakaʻau au ki mui. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, fanga tokoua? Ko ʻetau feinga tautolu ke tau tulituli tautolu ki muʻa, ē? ʻA ia ʻoku tau fakatokangaʻi e pukepuke ko ē ʻe Sione Papitaiso, ko hai ia, ē? ʻOsi fika mai kakai ia, ko e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku fai ʻe Sione, ko e papitaiso, Sione Papitaiso, ko e Mīsaia eni, ē? Ko e palōfita eni. Ko e taha ia e tuʻunga fakatuʻutāmaki moʻoni ʻe fanga tokoua. Ko ha fakakaukau māʻolunga mai ʻa e kakai ia kiate kitautolu. Pea tau toki hai ai pē tautolu. ʻIo, ko au ko e palōfita. Pea ʻoku toe fuʻu fakatuʻutāmaki foki ʻalu ko ē he taimi ni he mītia, ē? ʻOku lolotonga ʻi heni ʻetau fuʻu faifekau malanga, fakamoʻui mahaki, pea ko e palōfita eni. Masi ʻoku pukepuke ʻe Sione ko hai ia. Līpeki lalo. Ē? Ko au ia ko ʻeku mahino, ʻeku mahino mo e kakai. ʻAlu au ki he toafa. Pea kapau ʻe talanoa, Fakaʻuliliki e moʻui ʻa Sione, ko ʻene meʻakai ʻana ia ʻoku ʻikai ko ha meʻi pulu. ʻA ia ke ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻakai lelei. Ko e ʻaho ni foki, ko ʻetau ʻalu pē ko ē ke hoko tautolu ko e palōfita, kuo seevi tautolu ia he kakai. ʻOku mahuʻinga ke tau tali ʻa e fehuʻi ʻo fakatatau ʻi he tuʻunga mahuʻinga taha ʻoku ʻomai faitotonu ʻa Sione. Ko au ia ko e leʻo ʻo e tokotaha. Ē? Pea ʻoku ou tui au ia ʻi he mahuʻinga ko ē ke tau ʻiloʻi. Pea ko e ʻaho ko ia talamai he folofola kiate kitautolu, ʻa e toki kamata ʻi he lea ki ai ʻa Sione. Ko e kau tama ko ena moʻua, ʻa ia ko e Mīsaia, ʻa ia ʻoku muimui mai ia, ʻoku ou muʻomuʻa au ia ʻo teuteu e ngaahi meʻa kotoa pē kiate ia. Pea ʻoku ou tāpuakiʻi ia ʻene pehē. Talaange ʻe Sione pehē kiate kinautolu, ʻoku ou papitaiso ʻaki ʻa e vai. Ka ʻoku tuʻu ʻiate kimoutolu ʻa e tokotaha ʻoku ʻikai te mou ʻilo, ʻikai te mou teitei ʻilo. ʻA ia naʻa mou talamai ko ē ko e Mīsaia, ʻikai te mou ʻilo ʻe moutolu, ʻoku tuʻu pē heni. Ko ia ʻoku haʻu fakamuimui ʻiate au, ka ʻoku lahi, he is greater than me. Ko e noʻo ko hono topuvaʻe, pe ko e sū, ʻikai taau mo au ke u vete. Ē? ʻA ia, ʻoku fakalōloa atu ko ē ʻa e talanoa ko eni talaange. Ko e tokotaha te ne papitaiso kimoutolu ki he Laumālie. Ko Sione Papitaiso ia, ko ʻene tali ko ē ki ai hoʻomou fehuʻi, ko hai au? Tala ʻe Sione, ko au eni, ʻoku ou tala atu. Ko au, ko e leʻo pē ʻo e tokotaha ʻoku kalanga. Pea ko e fakalotolahi kiate kitautolu fanga tokoua. Hā e meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki kia koe? ʻOua te ke toe hiki koe ki ʻolunga. Nofo pē ai. Ē. Pea ko Sione pē eni taha te u sio ki ai, ʻoku ʻilonga ʻaupito, ʻaupito ʻene muimuiʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua ki ai. ʻIkai toe hiki ia. Ko e ngaahi ʻaho ni, tā ko ē ʻoku ui kita ia ke te haʻu ʻo ʻai ʻa e kiʻi meʻa ko ē, ʻalu kita fakalāngilangi he tafaʻaki ko ē. Ko e mahuʻinga ko ē ke tau ʻilo ko hai tautolu. Ko e fehuʻi ia, ko e talanoa ko eni, mei he veesi hono 19 ki he veesi hono 28 nai, ko e talanoa e testify ʻa Sione, talanoa ʻa Sione, ko hai ia, tuʻunga ʻi he fakafehuʻia, ko hai koe. Ko e mahuʻinga ē ko ē, pea ʻoku ou hangē ʻoku ou fiefia ʻi he meʻa ʻoku lave ki ai ʻa ʻAkapei, fekauʻaki pea mo hotau tuʻi pongipongi, ʻaho 8. Ko e toe fai ha recommit pe ko e fakafoʻou e kovinānite mo e ʻEiki. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tau ʻilo ʻoku tau pōlepole mei he kovinānite naʻe fai ʻe he ʻOtua pea mo ʻetau ʻuluaki fā. Pea neongo ʻemau nofo ʻi he ngaahi feituʻu ni, pea ʻoku ke ʻalu atu ʻo fakafofongaʻi tautolu hotau kiʻi fonua. ʻOku fai pē ʻa e ʻamanaki lelei mo e hūfia. ʻO ko e meʻa kotoa pē ʻoku appointed he ʻOtua ʻi hono taimi totonu. ʻO hangē ko e ngaahi meʻa ko eni. Hoko mai ʻa Sione ʻi hono taimi totonu. Naʻe lave ʻanenai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne fakafonu ʻe ia ʻa Sione talu mei manava. ʻA ia ʻoku tau ʻilo tautolu ia, manatuʻi pē. Haka ʻa Sione. Pea naʻe ʻikai pē ke toe ʻasi ha meʻa ia. ʻO Sione naʻe ʻosi ʻiate ia e Laumālie Māʻoniʻoni talu mei manava. Ko e mahuʻinga taha ʻetau ō ko ē fai e ngāue ʻa e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fē taimi naʻe fetaulaki ai ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻetau toki hoko ia ko e kakai fakamoʻoni moʻoni ʻa Sīsū. Ko ʻetau hoko fakamoʻoni, malangaʻi ʻa Sīsū, taimi ʻoku tau fonu ai he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ai e fanga tokoua, ko e kiʻi vahevahe ko ē, ko e foʻi talangofua. Sione, ko hai koe? Pita, ko hai koe? Te ke nofo pē koe ai. Ē. Pe ko e tokotaha au naʻe ui ke hā, te u nofo pē ai. He ʻikai fai, hangē ko e lau. Ko Sīsū ia naʻe haʻu pē ki he tafaʻaki ko ia. Ko Sio pē leva Sione, ko au ē te u nofo pē hē. Ē? Pea kapau ka ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ē ʻo hū ki pilīsone ʻo nofo ai. ʻAlu ki ai. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ui koe ki ai. ʻAlu ki he meʻa toafa, ʻalu ki he kakai, ʻalu ki he papitaiso mo e meʻa ko ia, iku ki pilīsone, mo ʻene kei lea pē ko e fakatonutonu-ʻanga ʻene moʻui, mo fakatomala. ʻOku ou tui ko e taha ia e lea mahuʻinga taha ʻoku lea ʻaki ʻe Sione, ʻene malangaʻi e fakatomala. Teuteu hotau loto ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Teu ʻaloʻi e ʻEiki ʻi he angatonu. ʻE, teuteu e hala ko e faitotonu ʻetau moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ke u kiʻi tuku atu e faingamālie ʻo fakalahi ʻaki. Mālō.